Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula loko Benny the President yi challengiwa hi Man of War. Yeah. Yeah, so ka siku ra namuntlha of course ra 2 ta December ni fike ni scrolla ka akhawunti ya Jimmy the Caterpillar Man of War, as you can see. Loko ni fike ni scroll, ni fike ni kuma ku oh ngwenya yi fike yi tsala a post here. Yeah, hi fike hi vona ti tsala album release date 15 December 2022. Va lahlekile vafana, ti ombanile, hi leswi nga fika tsala swona. So clearly now Jimmy the Caterpillar i le ku challenge ka Benny the President. Why? Because ya release the same exact day leyi Benny the President yi release-ku hi yona. I khale khe hi swi tiva ku yona yi ta humesa ti 15. So Jimmy the Caterpillar a fika a humesa hi ti 10, ku hi leswi a hlamusela swo, so na yena i ya ka ti 15 mani kumani, so yi ta chaya kahle na areds, hi ta vona swona, hi ta vona swona. So let's give him a benefit of a doubt. U never know, guys. Music, ey, wa cinca music, u fana na bolo, swa fika swi jika, swi hi nga tshembi. So swi kahle na yona hi vi khe hi nyika opportunity, hi vi khe hi report-a without being biased, mani kuma. So ti ta kha ti ombanini kwala. So date leyi nga sala obviously ya Mr Post, yo yimela Mr Post a hi byela ku sweswi i ya humesa rini. Mara Jimmy the Caterpillar swi komba na ku dyona se ti decide ku dya humesa hi ti 15 ta December, na dyona leti nga ta kha ti hlangana na Benny the President. Yeah, so loko ku ri amukeza subscribe honda, kombela mi tlika subscribe, mi ta updates ta ha to ta.